Upita nanu mi ta. Hello. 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 Hello, hello. Yes, pa, hung chat in. I khut ga biang le phan ta. Pan ni ngu te na. Program ho ji mu chi diu hi. Anei nai lou um jong le, la bit thei hin te. Chanu, bang puk pit le, bula bula pi na. Chulai ben a la hi le, satha pi na, ahi in. Hilai ben a le khatvei hin sim hang kati. Ka naonu, mihem asang som hing nun pangin lang. Na chilhah ten jong, amelmateu, gelkot bulpi, hin toupha hen. Genesis bung 26, chang 60. Minister ahile, Reverend Pausei, District Superintendent retired ahi in, amun hi Kinsip High School Tuibong, tuni tarik 12 December ahi in. Kei phat hom tu coordinator kahi in, na bepa kahi in, ka mi thu ding tauvin tin. Apatna pao ding hi Pa Thangso hin tin. Houlimna hi pute phat, insung mite phat, nulam ho phat, chule agamkunte phat. Abana hi phat ong kiti. Phat ong a hi, insung mite ho jong. Hiti bou uvin kahetsah in. Special number hi le na. Special number hi le, Nu Jesse hin tin. Jou teng le, program a jao lou, maicham hin luidoh ding hi, a unu, insunga mi unu, Kimneo in nei in tin. Aban teng vang pumpi na hi, Reverend Pu tin. Aban phat le, pumpa phat hung in tin. Aban a hi, kan le, an ko mi du ya tau na hi, Pa Thongjang. Bonchauvin. Taona. Paute. Apao theng Pathen. Tuni ka program ho. Athu le jih a nom ho jouse tunia hi aphat le hun tah neipui uva. Aphat te ho Pathen neipui tah jeh in Pakai Pathen nangma kathangvah uve ahi. Tuni nangin u le nao alang alanga nupa pipu te ho kimu khom hi program kagon ho hi. Boina imacha umlouva Pakai Pathen. Tahsa lhagao thaven tah hiche lai mun jong nangin phattheina boh a, aphat te ho neipatsah tah jeh un Pathen nangin loupi kathangvah uve. Pakai Pathen tuni jong nangin Conductor pa mangcha le Reverend Retired pa jong nangin mangcha. Alanga nupate, sela kipana kadon a. Alopi tah a kapuh theina diuvin nangin kaphat ka program ho bul a nei pan diu a top chan gei. Lhagao Theng a mai pui diuvin jan thu hing hak chu pen Pakai Jesu Christa min theng a kon kang tao lou ahi. Hello, hello. Chomcha khat, kipana seina kanei nom in. Tuni kin a dinga hung kalsong nu le pa, u le nao, nahung lut u chun akiboi soso in ahile, koi hung lut na, koi hung lut lou ham jong nakihe tapon. Salam bol dinga lom, monu mopa jong salam nakibol man hi ahile, phatlam um thim in. Hijongle Pathen min in kingaithem u tivin. Insung